Azul fell-awen. Ass-agi newwi-d tayaziḍt. Nexdem amek ad tt-nneqqi, amek ad turar, s wacu i ilaq ad turar. Axaṭer ad twaliḍ mazal kra n tilawin ad ttaṭṭafent di leɛwayed-nni n zik, amek i xeddment temɣarin. Ad ṭṭfent ṣṣabun iceṭṭiḍen, ad ttḥukkunt i uyaziḍ, ad ṭṭfent ummu, d ayen i ssnent. Mi tura, ilaq ad walint amek i ilaq ad ineqqi uyaziḍ, amek i ilaq ad yurar. Dagi atan, xdem-it akk, ad s-tekkseɣ ayen yesɛa daxel. Voilà. Akkagi. Yesɛa ara zzyada. Yesɛa ara zzyada ucebbub. Ameqqran akk atah nekkes-it. Wala arqaq-agi. Wali. Ad t-id-nesɛeddi qbel di tmes. Nesɛeddi akka di tmes. Ṣṣeḥ akka. Ṣafi, tecɛel. Voilà. Aha, ilaq ad yerɣ akk akka uɛeqqaq-agi. Surtout, surtout di temgerḍt-agi n si tesɛu. Iferrawin-agi. Dagi, wakken yessetma-tneɣ tissiriden s wummu, ad tebɛet akken nniḍen, mačči s wummu. Sexlaḍ ara lḥaǧa les produits chimiques i lmakla. Voilà. Voilà. Tura ad t-id-nessired, walim amek, d acu ara s-nerr. Ad zwareɣ. Ggran-d akka, wigi d-ggran ad kemmlen. Voilà. Dagi neqqa. Ad ssaleɣ ifassen-iw. Tura dagi ad sxedmeɣ lmelḥ uqbel ad sjiǧeɣ, ad sxedmeɣ lmelḥ. Atta, lmelḥ. Ur tessirideɣ ara uyaziḍ-agi alamma sxedmeɣ-as lmelḥ-agi. Kkseɣ akk, ama d ifassen i t-illujen, ama d rriḥa-nni-ines akk. Ad sxedmeɣ akk akka daxel n twisa-agi. Aha. Akka s lmelḥ. Voilà, dagi mbeɛd, ayen i d-iqqimen akk ad yekkes atan. Yuɣal d acebḥan. Voilà. Dagi ttmenniɣ tebɛed weltma-tneɣ i d-issutren amek i ttneqqin ayaziḍ. Dagi sxedmeɣ tura tawalamt-a, tga-as akk lmelḥ. Ad t-awiɣ ɣer tsadelt, ad t-ssirdeɣ. Voilà. Voilà. Ha, dagi iban-d akk acu d-iqqimen deg-s mi ara s-tesɛeddiḍ akkenni lmelḥ. Dagi. Dagi tura a yessetma ad sxedmeɣ lxeld. Ya s lmelḥ, sjajaɣ-t, ineqqa yakk, ulac akk deg-s acu d-iqqimen. Ha, tura dagi ad sxedmeɣ lxeld. Ha, tarda-agi n wummu diri-tt mliḥ mliḥ. Timɣarin akk n zik d ayen i ssnent, mi nekkenti tura, ilaq ara ad ntabaɛ kan acu xeddment. Ayen yelhan ad t-netbeɛ deg-sent, ayen ur nwala ad iḍurr i ṣṣeḥḥa-nneɣ, ad nbeddel. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ akkagi ciṭuḥ deg-s. Ata, walamt-tt-id amek ineqqa mliḥ. Ad d-iḍher akk. Daɣen ad t-ǧǧeɣ akkagi ciṭuḥ di lxelt. Dagi, ajaxux-agi-ines, ata. Mi ara as-d-nekkes akkagi la peau i s-id-nejbed d akessar, ad d-iḍher iẓerm-agi, seg-i tettelqew, ilaq ad d-ittwakkes. Voilà, akkagi. Ma d tayaziḍt n tmurt, tettesɛu dagi la poche. Tettesɛu dagi ccɣel n lǧib, tjemmeɛ. Ata, tjemmeɛ dagi lqewt. Teḥka-yi-d yiwet tmeṭṭut, tenna-yi zik, asmi tedda d tislit, nek fkan-iyi ayaziḍ, ad t-id-ssewweɣ. Tenna-k armi yewwa, tenna-k neqqaɣ-t akk, tenna-k ǧǧiɣ tamkant akk, ur ẓriɣ ara belli yettesɛu dagi tagi, atan tejmeɛ akk lqewt. Tenna-k ur ẓriɣ ara belli yejmeɛ dagi lqewt. Tenna-k armi qrib ad yeww useqqi-nni, tenna-k ad ttuflawent temẓin sufella useqqi. Ata yeqqim dagi, ǧǧiɣ-t akkagi, twalamt-d acḥal t-ǧǧiɣ ddqayeq, 2 neɣ 3 ddqayeq di lxeld-nni, ineqqa bien. Ma yesɛa lḥeǧǧa ur t-iṭṭfen, ur zeddigit ara ifassen-is. Dagi as-yekkes kullec lxeld-agi. Voilà. Dagi t-id-nesjij. Sɛuq lxeld-nni. Ata. Akka a yessetma, ttmenniɣ-akent ussan igerrzen d wussan icebḥen. Ar timlilit ma yebɣa Ṛebbi.